Manam escape kanchu nadachallapas. Qam ninkichu, manas imataña pensarusaq ukuykipi maquinasqaykim hucha, chaynachu manachu? A su nombre. Entonces, pues, kaykuna, kay kuyakuymi kachkan más importante. Kuyakuymi wañuchinqa huchata. Manachu kuyakunki runa masikita? Manachu hermanas unquqkunata atendiykunki? Manachu hermanas mana kapuqniyuqkunaman haywaykunki? Munachkanki de repente chaskiyllata, munachkanki qam bendecisqa kayllata, mana qamqa munankichu haywariytaqa, hinaspaqa hermanas kikillaykipaqmi munachkanki. A su nombre. Ñuqayku hermana chaylla tarisqaykutapas compartiniku. Dios paytam yachan hermanas y Diosmi uywasunki abundante. Amén. Pero hermanas mías, yachay guiata maskay, guiasunkim Dios Tayta, Espíritu Santo sapa punchaw rimapayasunki. Pero hermanas mías, manaraq runa masikita kuyaspaqa manaraqsi Diosta riqsinkichu. Hayka watapas servikuy, chunka watapas servikuy, 20 añospas servikuy, manam garantizasunkichu wataqa. Garantizasunkiqa Taytapa voluntadninman hina kawsayniki. A su nombre. Entonces, hermanas mías, ama qam hukmanyaychu imawanpas. Ama pipaqpas piñakuychu, ama pipaqpas sintikuychu una unay. Kunanqa ima kaptinpas sintikunki una unay. Kuyakuywan pachallichiway niy. Huk hermananchiksi esposonta ganasqa, hermanas mías, llumpa llumpay tumakuqta, llumpa llumpay kawsakuqta, aswanqa drogapi trabajakuq, payqa puramente hatunllaña kakuq. Gloria al Señor, hermanas mías, hinaptinsi esposanta llumpayta trataq niq, ñuqa yaykukuyta munani evangelioman nispa. Ya, yaykukuyta munanki, rikuyta munanki, allinmi rikuy. Manam ñuqa ataqakuykimanchu, ichaqa wasiypim ama qam orakunkichu. Amam Diosmanta rimankichu wawaytapas. Yanqañataq rimachkawaq, yanqañataq orakuchkawaq, nispa. Hinaptinsi nin, acuerdom kani, papi, chaywanpas chaynata permitiwaptikipas acuerdom kani, nispa. Payqa nichkan riki, manamiki kuskachallachu kachkan, manamiki rikuwachkanchu. Trabajaq pasaptin payqa limpisata ruwakuruspan hermano wasin wasin chawpinpi rodillanpa muyuq kuyakuywan pachallikuspa. Imataña ruwawaptinpas, imaynaña sinkaña hamuptinpas, kuyakuywan pachaykachiway soportanaypaq taytay kay esposoyta qampaqmi ganarusaq nispa. A su nombre. Chay esposonta ganarurqa, hermanas, kunallan estante Limapi hatun hatun iglesiapi michimuchkan. Pero chaymi kuyakuyqa, hermanas, achka achka huchata wañuchin. Amén, hermanas. Tal vez ñuqanchik riqllaykum ninchik. Practicawanmi, arí, hermanas, practicay ima kaptinpas. Sunquykiña mana sutikipas practicay. Kuyakuyta haywariy ruraywan. Ruraywan, hermanas. Unquqkunatapas ama millakuspayki. Hay veces, hermanas, mana millakunichu. Hawaykunapi hay veces comitakuqku, pero mana millakuyniy kaqchu. Pero hermanas mías, papanchikmi pagapusunki según rurasqaykiman hina. A su nombre, a su nombre. Kay hermanonchik hinaya, hermanas, aswanqa pachalikusunchik kuyakuywan. 1 Corintios 13:1. Chaytawan leykapamay, hermana. Primera Corintios, kuna chayman tukumusaqña, aswan hermanas. Uno. Amén, hermanas, hermanos. Sichu ñuqa rimapayayman runakunapa chaynataq angelkunapa rimapayayninpipas, ichaqa mana kuyakuyniy kaptinqa, campanapa utaq platillopa chinchinaynin hinallam kani. Amén. A su nombre. Sumaq simikuna, ángel simikunataña rimaspapas, maestroña kaspapas, aswanqa pastorña kaspapas, obreroña kaspapas, piña kaspapas, hermanas, mana kuyakuynin kaptinqa, platillo chanchaleachkaq hinas chanchaleachkan. Bien claro la palabra de Dios, hermanas. Yanqapa hawallan kuyaykim ninchik, pero manataq ichwanchu kuyanchik. Kaypi aswanqa Corintios llaqtapi aswanqa hermanaykuna karqa tukuy hina runa, tukuy clase runa. Chaypi Pablo karqa, Pablo hermanas ministeriota dejamurqa, hinaptin kutikamuptin, Pablo kutikamuptin qallakuykurqaku kaqmanta peleopi, tukuy imapas ninakuypi, aswanqa hermanas mías kaqmanta Pabloman chayaramuptin, noticia chayamuptin, kaqmanta cartata apachichkan a su nombre. Tal vez kaynam kanchik Corintio llaqtapi hina, hermanas peleolla maska, ima plitulla maska, imapas murmurakuq, llullakuq, kachkanchik hermanas, pimanta suwakunchik, aswanqa Diosmantapas suwakuchkanchik, llullapas kachkanchik, mana hermanas mía, Diospa palabranman hinaraqchu kawsachkanchik, kuyasqallaykuna. A su nombre. Señor anchik hermanas practicachwan kuyakuyta, rurayman churachwan kuyakuyta, hinaptinqa hermanas mías, wañusqam kanman tukuy ima hucha hermanas. Pero manam atinchikchu, siemprem kachkan. Maynañam ñuqañam niqpapas kachkanraqmi resentimiento hermanas. Kachkanmi hermanas imapas compañawanchikmi. Pero hermana ni, Señor yanapaway. Qammi ñuqa nisun, qampaq ñuqapaqmi kay palabra. Amén hermanas. Manam kay allpa pachapi pipas gustoqa kanmanraqchu. Aswanqa chuyanakusun. Chaynapi Tayta Diospa voluntadninman Tayta Dios hamuptin pusakuwananchikpaq. Noviakunam kachkanchik kunan instante, hermanas. Noviaqa alistakunchu casarakunanpaq manachu. Y chaynam ñuqanchik hermanas alistakuchkanchik sunqunchikta. Chay yuraq pachawan pachakuchkanchik. A su nombre. A su nombre. Papanchik maynatam munan, hermanas mías. Aswanqa rurayman churanata. Pero manam atinchikchu. A ver, hermanas mías, huk loco chayaramunqa. Hinaptinqa kuyakuywan chaskiykuchwan. Locotaqa cuchillowanpas cuchillarwachwanmi, ¿no es cierto? Imatapas ruwarwachwanmi. Pero manam atichwanchu kuyakuywan chaskiykuyta. Wataruspapas aswanqa paypa ñawpaqninpi rodillanpach kirusaq paypaq nichwanchu qaya. Pero gloria al Señor. Atisun hermanas mañayta. Jovenkuna, estudiantekuna, universidadkunam locoyamuchkan. Tal vez ninqa hermanas achkam watarayan iglesia Mallipatapi. Fiestapi qayna wata chayamun huk loco universidad. Universidad, gloria al Señor, pero sus maman hapikuykurqa nisqaykuman hina, hinaspaqa hermanas chay wawanta lograrurqa. Ratolla sanoyarurqa. Pero gloria al Señor, kachun ya sunqunchikpi ñuqanchik siempre kikikita hina sintiykuspa mañakuyninchikpas. Hay veces hermanas atinchikchu mañakuyta llaqtanchikpi ni wawallanchikpapas. A su nombre. Pero hermanas mías, angelmantaña rimanki, linguataña rimanki, predicanki, mayna yachayniyuq umallapiñapas palabra kakuchun. Pero hermanas mías, qam maestropas kakuy, predicadorpas kakuy, pero manas, hermanas, chinchilleachkaq lata hinas kanki. Gloria al Señor. Mana kuyakuyniki kaptinqa. A su nombre. Tal vez hermana surayllapira. Papanchikpa rimarisqanta nini hinaptin falsota entendispanku tukukuchkaraku. Chullallas huqarisqa kanqa, chullallas manam ñuqaqa ninichu huqarisqa nispaqa. Aswanqa chullallapaq, chulla justo mañakuyninsi uyarirun hinaptinsi kay llaqta kuyapayasqa nispa. Chaynam kanqa kaypipas hermanas, ima sasa kaptinpas chay hukpa iskaypa mañakuynintam Dios uyarimunqa, hinaspanmi kuyapayanqa entero llaqtata. A su nombre. Entonces, hermanas mías, manam justo kanchik. aswanqa huchasapam kanchik, icha manachu? Pero hermanas, lavakuchkanchik, chuya yakuwan lavakuchkaq hina, sapa punchaw lavakusun, hinaptinqa pampachaykuwasunsi, papel borachkaq hina, Dios Tayta boraykunqa huchanchikta, kuyasqaykuna. Pero dejasunchik imapas rurayta, a su nombre, a su nombre. Gloria a Jesús, llapanchikman gracias kachu, kay aslla palabra, hermanas, maravilloso chuya. Kaynallatam rimarinki llaqtaykiman. Gracias, Señor Jesús. Kuyapayakuyniki kachun. Chiqap kuyakuyta llinaykuy wawaykikunaman. Chiqap kuyakuywan rinankupaq, musnankupaq, kuyakuq Dios. Imayna mostrawarankiku, qammi papay kuyakuyta apamuranki kay allpa pachaman. Atiyniyuq Dios. Urrabasunta rabasay, hindrimira bajanda la masay. Makikita altoman huqarispa mañakuykuy. Aleluya, siento la presencia de Dios, hermanas. Hindrimira bajando, rabasay, hindrimira bajay, mijay, la maitri mijay. Gracias, Jesús, ten piedad por este pueblo. Extiende tus manos milagrosas, bendita eterna de Dios. Tú mismo, Dios, extiende. Ayúdale. Purifícale, Señor, sus corazones. A cada corazón límpiale, lávale, Jesús Nazaret. Ese pueblo, acámpale, Dios. Todo lo que tiene dificultades, autoridades, ayúdale, Padre, tú mismo. Urrabasunti, mijay, la majay, amajay, limijay. Urrabasunta, rabasay, amajay. Gracias, Espíritu Santo. Gracias, amado Espíritu Santo, restauranos. Aleluya. Gracias, Jesús. Amantísimo Chuya. Gracias, Jesucristo de Nazaret. Aleluya, Señor Jesús. Maravilloso Chuya. Sunda lava, canta lava, Soy poder la sangre de Cristo. Anapacha ati, anapacha achi. Aritaytay manamati nikuchi chiqap kuyanakuy.